Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua boleh ngaku Sima Tawil. Batang berita malam tu, penanggul tebing tasik enggau sungai tusur di Bekenu patut diputar enggau lengkas dikena nyeliah penusah bukai nyadi. Sapit Menteri Pemansang Raban Indu Nembiak Mit enggau Pengelantang Mensia Mayuh, Pemansang Raban Indu enggau Nembiak Mit Dato Rosey Yunus madah, penanggul tebing tasik tusur jampat amat nyadi lebih agi ba tebing tasik Tusan. Ketegalnya, ia ke mega Kaban Kunsil Negeri Bekenu minta Opis Parit enggau Entali Ai Sarawak DID berjalai ke pansik enggau lengkas. Tusan. Ya, Tusan ini kerana ianya merupakan satu pusat pelancongan di kawasan kita dan kalau melihat kepada situasi tadi memang kita lihat hakisan itu berlaku sangat cepat. Ya, dan kita takut nanti ianya akan sampai kepada bangunan kita di atas ini, itu pertama. Yang kedua, laluan kita ke pantai Echo, apa pantai sebenar di bawah sudah terhakis. So laluan daripada atas ini sekarang ini memang dah tak ada laluan sudah, ya, habis sudah terhakis. Sebab itu kita memohon sangat kepada pengarah Jabatan Kaliran kita dan juga dengan pegawainya untuk melihat secara lebih dekat dalam masa yang sama mengkaji secara keseluruhan permasalahan hakisan di tempat kita ini, di mana yang dapat diutamakan untuk kita buat whatever it is lah, benteng ke apakah ya, untuk to slow down the hakisan yang berlaku ini ya. Yang berjaga bunyinya main ngabas palan ke mudah ampuh ngenyit enggau tanah tusur kena hari 3 tu tadi. Palan ke diabas ianya tu yang kaum ba kampung Menjelin, Kampung Angus Ria, Pantai Tusan, Pantai Bungai, Kampung Kayu Kapur enggau Kampung Jenggalas. Nambah kejaku ia Dato' Rosey madah penusa kesebaka belak nyadi batu tasik Bungai enggau Kuala Sibuti. Aku ia penanggul suah ampubah berpun dari sistem parit air ke endak mana. Ketegalnya yang harap ke DID boleh berunding ke cara mutar ke penanggul ke nyadi dia. Bak berita nangkan ketu Sapit Menteri Pemansang Raban Indo Nembiak Miat enggau Pengelantang Mensia Mayuh Sarawak kemegak Kaban Kunsil Negeri Saribas Muhammad Razi Sitam udah datai ngulu pengerami ke diatur Perana Genturung Pendiau Sita Dunya Seraya Ngabas Rakyat di Debak Empai Lama tu tadi. Ia ngena awaknya berandau enggau pemesai pelilih betung berkawal enggau penanggul ke bisi ditapi rakyat di Kampung Melayu Debak ke diatu. Kelimpah rinya Muhammad Razi megak bisi ngabas Celengga Bili 72 tahun ke diatu benung sakit alai mayanya ia bisi nyua ke pemeri dikena nyaup jelengga berubat. Program bertemu enggau rakyat sarinya diteruskan ia datai ngabas tuai rumah dit ti megak sakit kenyau beberapa bulan ke udah. Di kampung Debak Laut, ia bisi nyua ke pemeri ngagai siko peranak menuanya dikena berubat. Berita udah tu, Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak Integriti enggau Investment, Dato' Murshid Diraja Dr. Juanda Jaya, bisi datang ngabas tabak peruji ke digagak di Beting Maro. Sekedar dari peruji ke diabas, ianya peruji ngadu keban di kawasan Kampung Semarang Pusat, ngagak baru parit semin di laman Temenggung Kadir Beladin, ngagak baru laman kejar di SK Pusat, ngagak agu ngau palan engkah kereta di Food Court Tanjung Pasir Pusat. Ya kemegak kaban Kunsil Negeri Jemoreng mayanya ngarap ke semua peruji tu uliah ditemu nitih ke langgur enggau timpa peruji ke udah ditetap ke. Lalau tu ku ya dituju ke ngagai kontraktor ke ngagak semua perujinya. Keserat tu berita dikenawin. Kaban Kunsil Negeri Ngemah Anyi Jana dekat medap program pemansang yang kaum bertanam bertupi datai bat tuju ke oleh mai pemaik ngagai rakyat Adun Ngemah. Ketegal dekat medap tujunya di penyadi ke ia udah datai berandau ngau upis bertanam bertupi pelilih kenawin kena hari 2 tu tadi. Berandaunya bisi beberapa iti perkara dipejurai ke tipatu ditemu rakyat lebih lagi berkaul bantu serta belanja hari upis bertanam bertupi engau upis peladang menua PPK Kenawin. Randau bela nyebut bagi bangsa utai tanam keenggeman dikemansang ke ungkup rakyat di Sita Dun Ngema. Kelimpah harinya perkara bukai ti berkawal bisi terandau mainnya yang kau melatih engau kus bertanam bertupi ke patut diatur ungkup rakyat Dun Ngema serta belanja ke oleh dipinta dikena ngadu ke pengawak bertanam bertupi hari agensi pemansang Ulu Rajang Urda. Berita nangkan ketu pemutus menua tu nyingkang ngagai renggat endemik kenyau 1 April. 2022 mai pangka ke manah ngagai sida ke bejual bepun ari mayuh atur sebedau tu ditendurka agi. Siku ari orang dagang ke ngempu Sunita Kek Lapis, Sunita Abdullah, 52 taun mai dirandau madah, pandemik Covid-19 balat mai penanggul enggau penguji ngagai dagang iya nyentuk ke iya ngiga chara bukai nambah penatai pemisi. Tang tu ku iya udah renggat endemik dipejalaika, dagang iya mupuk pulai baka suba kelimpah nerima timbal ke manah ari mensia mayuh nyengkaum temuai ari menua bukai. Kami buka bisnes tu daripada 2018. Ya buka kedai tu lah, tapi kami bisnes 2012. Waktu pandemik memang sik ada, waktu pandemik area memang menurun terus lah, memang sik ada. Memang susah lah, memang pasal pandemik ya pembayaran susah, macam-macam lah. Nang macam-macam masalah. Entah kami naya apa nama bejual macam bejual nasi ayam, nasi lemak, mi goreng, macam-macam lah. Bejual di apa berjual macam di pasar minggu, pasar tani untuk menghadapi masalah. Lepas tu alhamdulillah ada customer lagi. Customer lama pun banyak pergi situ beli lagi. Kalau makan ada tapi sik berapa. Siku agi orang dagang ke bempu dagang kek lapis, Fatihah Nur Fatihah Pekan, bela sepenemu alai ku iya dagang iya ke digaga di Main Bazar bela napi penanggul ketegal atur mindah betagang PKP. Iya madah atur ke tendur diatu diumba ke maya musim pengerami dagang iya nyau pulih manah baru sereta ngelui ari dipelaba. Enda selepas pandemik 2 tahun tu ya pun dia meri kesan dengan kami orang seluruh, bukan kami seorang aja, semua penjaja kek lapis di Waterfront tu semua yang terkesan dengan pandemik yang 2 tahun ni dulu. Jadi bulan puasa ya teh, dalam tengah bulan puasa nak pergi ke raya ya, kami orang comeback balik berjual balik di tapak niaga tu. Alhamdulillah, sambutannya amat-amat yang kata orang di luar batasan, kata orang mana nak. Target pun dah out of target, kata orang mana. Ya, bagi kami orang bersyukur lah dengan apa yang dah terjadi selepas 2 tahun. Iya mega madah ke diri bulih penemu enggau peneleba baru ketegal pandemik alai iya majak ke pengawa dagang nengah media rama. Nak naik nama Fatihah Kek Lapis tu memang agak sukar, kata orang madah nak. Kita mesti mau rajin lah, mau rajin segi kita promote di media sosial kita. Kini tu teknologi kita makin tinggi. Kita boleh promote di mana-mana, di TikTok kah, Facebook, WhatsApp, IG, mana-mana kita boleh promote. Jadi dari segi kita mesti mau rajin lah. Mau lagi setakat kita nak berjual macam tu aja tanpa kita promote pun susah juga. Orang nak kenal kita. Kita mesti mau orang kenal kita sampai luar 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 luar. Dalam sepanjang Fatihah Kek Lapis tu ada juga ejen dari Semenanjung, Sabah. Di area Kuching tu memang banyak yang ambil cawangan juga. Jadi, Alhamdulillah lah dengan apa yang dah berlaku tahunnya. Ba berita ke penudi lemai tu, Komiti Pengintu Pengelantang Enggau Rama Balai Orang Dagang Bumi Putra Sarawak DUBS udah ngaju tulung ngagai sidak ke bempu bala ba penusah perau karam ari kampung Masjid Sebuyau. Tulung bantu pemakai enggau belanjanya disuak ke Roslin Long ke nyadi pengari DUBS ngagai Nur Hanifah Muhammad kena hari 3 tu tadi. Mayanya ia madah ke tulungnya dianjung dikena nyau ngelempung ke agi tating belanja ruang biliknya. Siku hari sidak ke ditinggal penusa Isa Uja ke berumur 34 tahun mengkang empai ditemu nyentuk ke diatu kenyau 20 April tu tadi. Pengawal ngiga agi dipercalai ke agensi Bakar Maritim, Bomba Ngoraban Pengetan Pengelikuan Periman APM. Naka dulu edisi malam boleh ngaku Sima Tawil. Berita ke sili lagi tau dapat dengar semua laman media UKAS yang kau portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube. Selamat malam.